Hello, leikashiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali iwui channel hili welcome sāluishitdalei. Ajava, ava avāli naongarābingna nemda shānkakhui kajili machukrum khavai sāsei. Aruihon ithumwui khanuithotbingwui ning hili, ava avābingli ithumna themmei kajiwui concept, hiwui mentality hi leiserdalei. Ishāva ishāvāva lairik matammanei. Ishāva ishāvāva lairik kapongli khikha matheimanei. Hānglāksei jiakhava athumva backward classes li ringda khaleinei da kahāng mila tarākha leipapamei. Kala kachikathānava khamor eina chithāda mahāngshoksālala, ning wuklungliva chithāda phaningda khaleila leikapsāre. Kha Vareshi akha sāda Bible li ithumna unghaowa khayang chitharan, Shongzā akhum 9wui tuizā 12 chili, nava navāli khayāshilu da zangdalei. Kala hili, nashāva nashāvā chi lairik themkhamang khayāshilu majimanei. Nashāva nashāvā chi okathuiwui standard hili ringkhamang khayāshilu majimanei. Nashāva nashāvā chi azak mathākha or shāngkhamang khayāshilu majimanei. Kha hili hāngda khaleiva, nava navāli khayāshilu kajinei. Hi request kasā maningmanei, kha hi command nei. Sāphalungki kajiwui vang, nava navāli khayāshilu kajinei. Ithumli mina gift khami chitharan, kachikathā ot akha ithumli khami chitharan, ningshinahaire kaji tuiyār hi hāngsere. Ot chi teolāk sālapai, ot chi chumlāk sālapai. Kha mi akhana ithumli gift khami chitharan ithum ningshihaire kaji hāngsere. Kha ithumli zingkum 9 thumrā nganaorā kahai ava avābing chiliva ningshihaire kaji tuiyār hi hāngshokki kaji saklāke. Ithumna shichinlāk kaji tuiyār, "I love you" kaji tuiyār hi leikashinaobingliva hāngshape, ngasotnaobingliva hāngshape, na ina nganaida khalei mibing chiliva hāngshape. Kha ava avāwuili rāhaiakhava, "I love you" kaji tuiyār hi hāngshokki kaji saklāke. Matthew chapter 22 wui verse 39 chili, nawui khongnainaoli na khalatta leikashi thāda leishilu da hāngdalei. Hiwui tui hila request maningmanei, hila command nei. Chithāda sāda, na iwui khongnainao khipā sāda leido? Na iwui nganaimeithui kaji khongnainao hi khipā do? Meter thingthing makānlaga leida khalei nawui ngasotnao chila? City ayar ngaleili tamzatda khalei, or ayar ngaleili pamzatda khalei nawui ngasotnao chila? Social media li theingarokda khalei nawui khamashita ngasotnao chila? Or maningakha nawui girlfriend or nawui boyfriend china nawui nganaimeithui kaji khongnai ngasāda leido? Ina hili hāngda khalei pānava athumli maleishisei kaji maningmanei, athumli manganaisei kaji maningmanei, athumli khongnainao thāda mangayursei kaji maningmanei. Kha priority va chiva haingasakngai. Naongarābing ithumwui mirin hili nganaimeithui kaji khongnai hiva ava avānei. Hili nganaikhamei khongnai maleiluimanei. Chithāda sāda nganaimeithui kaji khongnai sāda khalei na iwui ava avā hiliva maleishi theilaga na ina mi kateiliva leishi da hāngzatda khalei chiva khamasaiya masili matui kazat kathānei da shitsange. Varivarana ithumli okathui hili yaosange. Athā yaokasanga chiva Varivaranei. Kha yaosang kahaiwui thili chaimida khalei tara, tara chaimida khalei chiva ava avānei. Thākha na ina tara chaimida khalei ava avā chili maningshingayimla? Tara chaimida khalei pā chili na ina iva nali makannāmanei da hāngpairala? Ithumwui Tangkhulwui context li shoklāk kaji, mayarnaobing ithumwui ningli zāthanham kahāng hi shanaowui otnei kaji hi thāda phaningsere. Thangkha ithumli zāthanham hānglu da kahāng chitharan, ithum kharopta matuipamei. Ach, zāthan kahāng hiwui otlāsei. Ina kathāda zāthanham hāngra khala? Laga hānghaisālala thāda bichar sālaga kapam, hāngkhuihaisālala thāda kharopta matui kapam, hiva iwui ot maningphalungnei da thāda bichar sālaga kapam makhalei maningmanei. Leikapai. Thākha thangkha ithumli kashak kazā hānglu kajili ithumna kharopta matuipamda leiakhava, na ili zingkum 9 thumrā kashak kazā hāngrāmi kapam, ngathor ngazin makhaila hāngmi pamda khalei ava chiva kayākha chotda leira do. Thākha hāngmi kahaiwui thili ina ningshihaira ko ava, ningshihaira ko avā da mahāng himla. Luke chapter 15 li ithumna kapā chitharan, shimān kahaiya naomayarawui chānjam samphanga. Naomayara china avā chili, "Avā, iwui shimluiyar saikora milu," da ungpohaoda. Naomayara chiwui ning chili, ishāvā mazangsālala iwui mirinva ina ringshapa kaji chi awui ningli zanghaoda. Chiwui vang eina ana iwui shimluiyar milu da ungpohaowa. Awui kapo chi avāvana ungshungmi. Awui shimluiyar mihaowa. Nao china shimlui saikora yorngathan serhailaga ayar ngaleili zatthuihaowa. Ana ayar ngaleili shokpam kahaiwui thili awui lan saikora chi sākazam serhaowa. Okathui ringkaphā, okathui lumkhalao chili ana sākazam serhaowa. Apam chili chāmrei rāda, kashak kazā masamphangthuda, naomayara chi zākhavai mangkhavai maleimada, miwuili rao vāsālaga, hokwui zāchen tangdala zāngai da hānga, kha chila masamphangmana ji. Atam chitharan ana avāva chili phaningungnaowa. Naomayara ili hailāk hailaga, awui rao sāda khaleibing chieina tangdala, athumna zākhui mangkhuiki kaji kashak kazā chili mataimeikhar da samphanga kaji chi naomayarana phaningungda. Avāvawui leikashi chi ana chili phaningunga. Chithāda sāda ana avāvawuili latkhaung chitharan, ana katāvali zatda leilaga, naomayara chili avāvana yangvāda kathei atam chili, naomayara china maungshungranglaga, avāvana ngasamvālaga ali vāngavamkhuiya. Ali vāngavamkhuilaga ana shimli thanungda mathāmeikap kaji kachon chi ngavaimiya. Apāngli khatop sangmiya, phayopla ngahopmiya. Kala asā kakā seinaola taithatda naomayara chili ana samphanga. Khararchan hi Varivarana ithumli leikashi chimang kachithei maningla, ava avāna naongarābingli kayākha leishikhala kaji chila chithei. Charles Spurgeon phaolāk kahaiya Varivarawui pao hāshokmi akhana. Ana awui quote sākhali thāda hānga. Naona ava avāli maleishila, Varivarali leishi kaji hiva kapikmeithui kaji tuina. Khiwuivang khala jilaga, Varivarawui zak khuilaga ringda khalei ava avā chiliva maleishila, kathāda zak makatheiya Varivara chili leishipaira khala da hānga. Naongarābing ithumna ava avābingwui leikashi hi advantage sāda khuikahai leikapai. Athang shimān kahaiya nao china avāvali awui lan ungkapo chitharan, avāvana ali khikha kahap maleilākla mi. Khiwuivang do, nao china mashunghaira da theida khalei chi avāvana yonna kaji thei. Thālala, leikashiva china mayuirarthuda naomayara china ungkapo chitharan, avāvana mi. Ithumwui ningli sālala, ina ishāvali hi pokha ishāvava makhalanrarmara, ishāvāli ina hi pokha ishāvāva makhalanrarmara. Khiwuivang khala jilaga aniva ili leishinai kaji hi naongarābing ithumna theihaokida hiwui advantage khuikahaila leikapai. Kaphāwui shong eina ava avāwui leikashi chi ithum advantage khuisa. Hānglāksa jiakhava, naongarābing ithumna ava avā hi ATM machine thāda khuikahaila leikaplākda lei ko. Ningkachāng, kakahao chi ungshung khavaiwui vang ava avāli naplaga kapam naola leikapai. Na iwui kaphaning ungshungmi kahai chitharan, ava avāli malaithui kahai, ava avāna sāmi kahai chi saikora arema ngasā kahai, zāmalai mangmalai kaji mirinli okthui kahai naongarā tarākha leilākda lei. Sāmiman makatheiya naongarā mangasā ngasakngaimana. Ava avā chi chāmaowa jihaida, kashan kachon khamathā mangavairarthumana jihaida, miwui mangāli hi ishāvana hi ishāvāna kaji mahāngkhaleng, miwui mangāli hi ishāva ishāvāna kaji maphongshok khaleng naongarābing tarākha leilākda lei. Ina high school kāda leilaga parents meeting call sāi. Chili kachikathā ngasotnao avabingli, avābingli hi ishāvana hi ishāvāna da mahāngkhaleng tarākha leilāka. Athumwui otsak chi theilaga iwui ningliva bichar sāi. Ya, chāmkachāng haowa da ava avāliva hithāda changa manothā ngasakngaimana yang kaji chi iwui ningli bichar sālāka. Ava avā china kayākha chāmsālala, ava avā china kayākha maleisālala, na iwui vangva ana chikatmishapva chikatmilāk hairasa. Miwui mangāli hi ishāvāna hi ishāvāna kachi mahāngkhaleng mirin chang chiliva maokthuingasakngaimana. Tui hi ningli haingasakngai. Nawui ava avā lairik matamsālapai. Nawui standard chili maringsālapai. Okathuiwui reikasang chili maokthuisālapai. Kha saikora chili mataikhamei chi khi do? Leikashi hiva kachikatna da hānga. Love is sacrifice na. Nana ishāvāva hili mazangmana, ishāvāva hiwui criteria hili mazangmana da nana phaningda khalei chili henkhameiva nashāvā nashāvāna sāmihaira. Ishāvā ishāvāna iwui vang sāmihaira. Saikora chili sakkhamei chiva na ili milāk haira kho. Chiva khi do? Awui mirin, awui pangshap, awui ashee, awui yang, na iwui vang chikatmilāk haira kho. Hili sakkhamei khi lei kachang leisai. Nali, ili, ishāvā ishāvā, nashāvā nashāvāva sāmiran, sāmilāk haira. Na iva masāmida lei do? Ava avāva ithumli sāmiran, sāmilāk haira. Henmeidala mataimeidala sāmihaira. Ithumna masamphang khangayi, ithumna makhui khangayi chieina tangdala ithumli mihaida lei. Kha naongarābing ithumva sāmiman makathei, zāmalai mangmalai kaji mirin chili okthuilākda lei kho. Leishisa, ringda leilaga ava avāli samphang khavai sālāksa, athumwui makashimānna sokhami. Mayangkhai haisa ava avā chili. Makathem chiwui vang athumli nemda mashānkhui haisa. Makathem chiwui vang athumli yomda mamatui haisa. Kachāng chiko naongarābing ithumli avawui wukli ana phungkapam mamalai haisa. Ngayā mapila naongarābing ithumwui vang kachikat atam, kasik kasā, zingham zingrot makhaila chikatmi kahai mamalai haisa. Ava avāwui hāngkhamachin, ava avāwui tamkachithei manganā kasang masā haisa. Na ina themda leida khalei, na ina theida leida khalei hi, na iwui kathem chimang eina maningma kho. Ava avāwui leikashi, ava avāwui sacrifice chiwui mangā eina aja na ina nganingda khaleina. Na ina miwui mangāli mayarong eina zatshapda khalei hi, ava avābingwui haklāk kahaiya sacrifice zanglāka kaji hi mamalaisa.